pakita mo na kay, ano. Starts now. Yeah! Okay. English. Hindi. Tao. Pwede. Snatcher. Hindi. Tao raw na pwede. Bakit? Oh, sige, go, Na ano ba yung English? Tagalog. Mandurukot. Hindi. Ano mala? Hindi makamove. Nanakaw. Hindi. Otsa, lagot Galing mo tayo. to talaga. Tao pwede. Hindera. Dito Bart. Mamimili ko. Buyer ko. Hindi. Telahan. Magtetela. Hindi. Kat, manggugupit. Hindi. Ano ba yan? Hello, ang hirap. Negro. Pwede. Negro. Pwede. Dati yun daw. Pwede. Si Donato. Pwede. Africano. Pwede. Negro. Pwede. Negro, Africano. Si Tiyudo. Donato Valenciano. Pwede. Teka lang. Sorry na. Negro. Taga-kainta ba to? Hindi. Tao pwede. Ay! Basta. Tao pwede. Teka lang. Negro. Maitim. Pwede, oo yun, no? Negro, maitim. Hindi maitim. Pwede daw, eh, oo. Hindi Afrikano. Hindi si Donato. Hindi. Donnie. Oo. Donnie. Pwede. Oo, pwede Donato nga eh. Valenciano. Hindi. Pwede. Donnie. Pwede. Donnie. Tiyudo. Pwede. Pwede pa rin. Puta, puro Tiyudo. Bilisan, natalo ka na! Kay Marina yan. Tiyudo. Hindi. Donato. Kapitan. Hindi. Pwede pa. Kapitan Valenciano. Hindi. Pulis ba to? Pulis pa rin. Ay, lintik. Ano ba yan? Katay. Nalintik ako. 29 na. 239 ka naman, di ba? Teka. Negro. Ahas ba to? Hindi! Sawa. Hindi! Ito. Si Edwin daw eh. Si Tuklaw. Hindi! Pag sinabing Edwin, parang pag nakita mo si Edwin. Ayan o, Johnny Valenciano. Pare! Gago! Sabi na nga, malapit na eh. Tawag kay Tony. Nakalimutan mo si Marlon.